Odych chi'n barod i wrando ar stori? Odych, gwych. Wel, dyma stori Gwisg Ffansi Cyw. Mae'n ddiwrnod y llyfr. Diwrnod llawn sbri a phawb ymyd Cyw am wisgo Gwisg Ffansi. Ond mae Cyw mewn penbleth yn methu penderfynu. Fel pwy neu beth all hi wisgo i fyny? Mae bolgi a llew fel barti ddwl a cadi, mor ladron chwareus yn barod am barti. Jack y dwc yw jungle. Mae'n edrych yn ddigri. Mae triog mewn ffrog oren yn union fel Sally Mally. Mae deryn a plwmp fel Dean a Loli, yr efeilliau direidus yn barod i chrewi. Mae Cyw yn chwilio yn ei llyfrau am syniad. Yna'n tyrchu'n y bocs sydd yn llawn o ddillad. Mae gormod o ddewis, rhai rhy fach a rhai rhy fawr. Mae'n taflu'r holl ddillad yn un pentwr ar lawr. Yna mae Cyw'n cofio am lyfr arbennig, am fwystfil bach barus ac andros o styfnig. Bwystfil y dillad sy'n gwisgo pob dim. Mae Cyw yn neidio i'r pentwr yn chwym. Mae hi'n dychryn ei ffrindiau. Cyn iddyn nhw sylwi, mae Cyw sydd yno yn gwisgo Gwisg Ffansi. Diwrnod y llyfr hapus iawn i chi gyd.